Yr her mae'n prosiect yn mynd i'r afal ag ef yw i gynyddu a chryfhau'r defnydd o'r Gymraeg o fewn y sector gofal blynyddoedd cynnar yn ardal Arfor. Mae'r sector yn profi newidiadau trawsnewidiol ar hyn o bryd ac ehangu'r darpariaeth drwy gyfrwng y Gymraeg yn y blynyddoedd cynnar. Lle bod cefnogaeth i staff yn y sector i ddysgu'r iaith, yr her mae'n prosiect ni yn mynd i'r afal ag ef yw i gynyddu'r defnydd o'r Gymraeg yn y maes, ac felly i wneud y mwyaf o'r sgiliau iaith sydd eisoes yn y sector. Nod y prosiect yw i gynyddu'r defnydd o'r Gymraeg yn y sector blynyddoedd cynnar. Rydym yn gwneud hyn wrth ddatblygu hyfforddiant cadernid iaith. Datblygwyd cadernid iaith fel rhan o prosiect Ewropeaidd mwyn cynnig ffordd i leihau pryder ac i ddod yn siaradwyr Cymraeg hyderus. Byddwn yn cynnal hyfforddiant cadernid iaith i feithrinfeydd o bob ardal yn Arfor fel rhan o'r prosiect, ac yna yn mesur traw effaith yr hyfforddiant ar gadernid a defnydd iaith. Ein bwriad yw i'r hyfforddiant arwain at gynnydd yn y defnydd o'r Gymraeg yn y meithrinfeydd fydd yn partneri gyda'r prosiect, ond ein uchelgais yw i ddatblygu'r hyfforddiant trwy'r prosiect mwyn ei gyflwyno i'r sector gyfan mewn amser. Os oes gennych chi ddiddordeb yng nghadernid iaith a'r gwaith o ddatblygu'r hyfforddiant fel rhan o'r prosiect hwn, yna cysylltwch i drafod gyda ni ymhellach.